Sian todoan dua, todoan tolu, todoan opat. Sahat ma muse tu hita angka na marhahamaranggi. Asa rap dengke hita angka amang raja i son, dohot angka inang soripada. Di angka bapakku, angka inongku, langsung ni dohot angka di anggi nami. Asa rap dengke hita i son mangadophon ulaonta on. Di loloan las ni roha. Di naung tangkas tajalo pasupasu di apala partingkian on. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on. Tung basa do Tuhanta. Dilehon Tuhan do ari na tiur. Tiur do ulaonta on mardalan di bagasan las ni roha. Di helanami dohot di borunami. Dison ro do hami, angka bapam dohot angka inongmu, ompungmu, laho pasahathon angka hata na uli, laos pasahathon dalan ni angka tangiangna tu hela dohot boru. Antong tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata, di ari sadari on di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian tongatonga ni hurianta i marhite naposona. Anggiat ma hata ni Debata naung saor tu tongatongamuna, peaon hamu ma i jala ulahon hamu tu tingki na naeng ro. Jala tangiangnami sian hami angka amongmu, sian hami angka inongmu. Asa molo tung tu dia be hamu mangalangka, sai dapotan angka pansalongan. Asa tu tingki na naeng ro, asa gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na denggan hamu. Sioloi ajar ni angka natoras, tarlumobi ma sioloi poda ni Debata. Marhite i di hela dohot di boru. Tangiangnami ma tongtong tu Amanta na martua Debata, asa pinantikhon hujur ma na bagot di topi ni tapian. Tu dia mangalangka hela dohot boru, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, gohannami ma. Asa bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu riris, boru torop, tung tangkasan tongatongamuna sahat tu na sarupa tua. Asa hupatulu hami ma, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta sadari on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu, laos manggarar adat na gok hamu, ianakhonnami tu hami hulahulamuna. Tu tingki na naeng ro, sahat ma hamu horas jala gabe. Marhite i, di hela dohot di boru, tangkas huboan hami son dalan ni tangiangnami. I ma ulos na ganjang. Alai molo tung songon dia pe annon na boi tarpasahatnami ulos ula ganjang i, las ma roha ni badan, tarlumobi ma partondionmuna. Marhite i ma, asa hupinta hami ma, hupasahat hami ma di dalan ni las ni rohanami tu Amanta na martua Debata, Amang na malonami. Asa hupasahat hami on dalan ni tangiangnami on, baen hasasahat ni ulos sitorop rambu. Masiaduan masiahan, so tung masitangkupan mik, i do paling utama na manguhum. Ya. Ahu do nangkin on. Molo tung au pe mandok hata on. Nunga dison angka bapakon. Ala dipasahat tu ahu. Las roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Santabi godang ma di loloan na marlas ni roha, gok mauliate parjolo pinasahat tu Amanta na martua Debata. Nunga dison hami, anggi. Ipu, ipu ma jo hudok. Anggi. Sagandana hutanda do ho. Sabotulna holan ho do boru ni tulang. Molo boru sasada inna, saginjang roham. Alai ahu hutanda do ho. Ndang pola diandalhon. Las songon i do di Sitangkuban. Molo nanggikon boru sasada. Molo dison ndang adong ginjang ni roha. Alai malo marsubu. Mangoda-ngoda ruhut ni parrumatanggaon i, i do paling utama. Di parrumatanggaon ndang adong na singkop. Alai saling mengalah, i do di ruhut ni parrumatanggaon. Alai nunga di anggi, di hamu padua, nunga jalo hamu be nangkin on pasu-pasu parbagason i. Parjolo nunga dipodai be hamu sian huria. I do paling utama. Nunga adong be bohal ni ngolu sian hata ni Debata nangkin on na dipasahat ni pandita tu ho. I do paling utama. Anggo hami angka paribanmu nang na tutu. Pahusor-husor i di bagasan roha. I do alani hami saluhutna angka paribanmu manolopi di las ni roha ni angka bapanta, angka tulangta. Angka tulang. Pinta ni tangiang nami saluhut manjangkon di badanmu, manjangkon di tondimu, pasahathon antong Amanta na martua Debata. Pinta ni saluhut angka amanta raja, inanta soripada, manjangkon badanmu, manjangkon tondimu, dilean Debata antong di ho situbuan ni anak, situbuan ni boru, na olo mangihut, na olo pangihutan, angka tu tingki na. Alai ingot, pariban di hamu padua, dasing na tolu i, manat, elek, somba. I do paling utama. Ndang alani sibaenon, manang na di dia pe ho maringanan, di dalihan na tolu i, ingot, ndang adong na malo, ndang adong na mamora. Alai ingot di dasing i, di dasing i ma ho berangkat di tano parserahanmi. Anggiat angka tu tingki na naeng ro, ditamba Debata di ho bisuk, di hamu na dua angka tu tingki na naeng ro. Angka tulangku, angka bapa, ro hami manolopi angka paribanmu. Huboan hami do so ulos angka sitorop rambu. Molo tung songon dia pe on anggi, so tung manarita badanmu, manarita tondimu. Simbol do padungkusan ni pasu-pasu, manompi anak, manompi boru ma on angka tu tingki na naeng ro di ho sipasahaton ni Amanta martua Debata. Pinta ni tangiang saluhut amanta raja, inanta soripada, pasahathon antong angka Debata. Ndang antong songon didok ni situa-tua, asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Pinta ni naung dijalo ho pasu-pasu parbagason i. Anak pe antong diriris, boru pe antong. Asa jongjong ma di Purbatua, manatap-natap ma di Paparan. Pengpeng saur matua hamu padua, di dia hamu maringanan, ibadah Tuhan ma antong parmara. Nunga dijalo ho pasu-pasu parbagason i. Hami pe dison antong, ro ma hami pasahathon angka ulos, sahat leleng ma hamu mangolu, tumakas ma antong mangampu di hagabeon. Asa hupasahat hami angka ulos pe ro. Paeca, paeca. Ya, mau kembali mana? Paeca. Masalah statue bukan berarti tak malu. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih airpodnya saja. Kalau emang cocok bisa datang ke rumah. Statue, statue, statue baru malu. Aduh, ada ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, statue baru malu. Aduh, ada ini mau juga abang yang rayu. Di berengku Tambunan dohot di ho ito, di ulaon on Molo hami mamereng sian horong ni hulahulam, mauliate ma di Tuhan. Sahat ma i antong ampu di ampuanmu saluhutna tangiang, dalan ni pasupasu na pinasahat ni hulahula sisolhot pamili keluarga sude, bahkan na sian huria nangkin. Holan otik nai nama na naeng dohononku, andorang so hupinta hami gondang nami, mungkin molo pandohan ndang alani godangna asa pintor tarjalo roha. Otik nai sidohononku ito, dohot di ho Tambunan. Molo ama, toho ma kepala keluarga. Molo ina, toho ma parbahulbahul na bolon. Nangkin nunga dipasahat ibotongku tu hamu ulos hela. Laos dipasahat ibotongku nangkin dohot mandar hela. Jadi, patuduhon paboa hot ni padanmuna i, paboa hot ni tangiang nami i, na ingkon tungkusonmuna do. Jadi ndang pola ganjang be dohononku, marhite tangiang nami. Dison hami jongjong saluhut hulahulam. Nunga dison hami Nababan. Nunga dison hulahulanta Sibarani. Nunga dison Nababan. Nunga dison Toga Torop. Didok rohangku patut ampehonon ni Tuhanta i ma pasupasu tu hamu. Alani, molo tung tipis pe dison dibereng hamu dalan ni tangiang nami i ma surisuri na ganjang, ulos sitorop rambu on. Basa ma Tuhanta tong. Songon goarna i ma daina di ho. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas, torop maribur pomparanmu tu joloan ni ari da ito da. Jadi, molo na manggohi, annon pe hugohi hami. Dohonon nami ma tong muse, marhite pasupasu naung pinasahat ni pangula ni huria i, ma i, toho ma kepala keluarga ama i. Alai unang gabe si raja i ina. Toho ma parbahulbahul na bolon ina i. Alai unang si mangarajai ama da ito da. Otik na hudokkon i, godang ma niauhonna tu bagasan ngolum. Nuaeng pe marhite ulos on basa ma Tuhanta. Ndang mangulosi tondim on, mangulosi badanmu do, dalan ni tangiang nami do on. Asa sahat pasupasu i jaloonmuna. Jadi tung songon i pe tobok ni pandohan nami. Las ma roha ni badanmuna, lumobi las roha ni partondionmuna. Horas ma hamu saonari, bahkan marsogot sahat ro di haduan, sidok boti ma hami. Jadi, amang parmusik nami, nunga dison hami tulang dohot hulahula nami, hami na marhahamaranggi, marhite pamoruon nami, marhite raja ni amangboru nami Pasaribu, nunga dison hami sahat ro di boru bere, baen ma di hami. O, santabi tahe, apala otik bah. Mauliate ma di Tuhan. Dison jongjong do hami sude tulang. Na ro hami sian pangarantoan dohot na di mana di Paso. Di na adong barita tu hami bere, naeng marhasohotan ho ipo, las situtu roha nami bere. Huingot do, holan ho do boru ni ibotongki, holan ho do boru ni laengki. Alani ma antong berengku, sidohononku tu ho. Nunga pala uli dohot denggan ulaonta sadari on. Na parjolo manjalo pasupasu hamu sian huria i. Tung apala uli denggan dipasupasu marhite romo nangkin di pandita di gereja. Alani ma antong bere hasian, sidohononku tu ho. Nunga be selesai ho sian haremajaon, sian haposoon. Di sadari on gabe ibu rumah tangga ma ho bo bere. Jala sidohonon nami tu ho, ipo, ingkon burju ma ho marsimatua. Ingkon burju ma ho tu dongan tubu ni lae nami on, bere nami on. Sabotulna molo hami tu Tambunan marhulahula do hami. Alai apala tulangmu hami saonari, ba boi ma jo hujou berengku si Tambunan ate. Santabi da, lae da. Nion boru Sinurat do nantulangmon. Alai molo di luar sogot ndang barani au mandok nantulangmon. Ate. Jadi na hudok tu hamuna berengku, ingot hamu ma sude hata na nipasahat ni Romo nangkin di. I do intina. Molo sude hata ni angka raja nangkin tu hamuna, i sipanoropi nama, sipanolopi. Tuhan do anggo na manontuhon sude di parngoluanta da. Jadi sidohononku tu ho, gabe ma ho bere. Di lilian dormuna ma hamu. Sai ro ma angka pasupasu na balga i tu hamuna berengku da. Jadi huboto hami hamu di Bandung do bere. Molo hami mungkin na huboto hamu dope ate, manang na di dia hutanami. Alai hupaboa ma saonari, di Serang Banten ma hami marhuta. Jadi molo adong waktumu sogot, ro hamu tu hutanami. Ro hamu tu Banten ate, bere ate. Jadi rap ma hami dohot tulangmuna si Baitolu di Banten. Nga imana tulangmuna na ganteng i ate, na markumis i. Jadi sidohononnami tu hamuna, sai dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna na imbaru on ate bere da. Ima tutu tulang. Jadi, poltak batang di bulan. Tubuan boru ma hamu na malo mansari, tubuan anak na malo na gabe boi panungkunan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean jala sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Jadi mauliate ma, songon i ma hatanta. Pinta ma tulang. Jadi nunga be ate artina, nunga disimpuli be, artina tajalo ma hasasahat ni ulosta, ima na ra ate, Ompung Mikael, jalo ma. Parmusik nami, laho pasahathon dalan ni tangiang nami hami. Baen ma musik na hombar tusi alai, huria baen. Sibuat tua ma ho di sibuat tua on, jala sibuat dang. Langsung. nangkin, ai songon na dipatujolo laengku nangkin. Hulean hami ma waktu tu hamu. Hami ma jolo mangido gondang. Mauliate, raja ni amangboru. Adong hata ni situatua, pulung do laho galia, jengga-jengga laho pinasu. Uhum marhulahula, ulahononnami na somba, alai tung sipatopaon pe so sadia. Pos do na so jadi dohot holi, las roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Amang parmusuknami, baen gondang somba i asa husomba-somba hami hulahulanami on. Sotung manarita badan ni lumobi tubu. Bagot do na marhalto, dolok do na marlebian. Hipas ma hamu angka hulahulanami na manjalo, songon i ma hami angka ianakhonmu na mangalean. Sidok boti hami. Mauliate ma angka raja ni amangboru, nunga tung mansai las rohanami, hami pe ndang hutagap hami na ingkon patupaonmu i songon i. Hape mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tongtong nang di hamu. Singkat ni i pasahaton ni Tuhanta ma. Singkat ni naung pinasahatmuna i, 30 hali lompit, 60 lompit, bahkan marratus hali lompit. Anggo hami, dia ma na naeng dohononnami, holan tangiang do angka raja ni amangboru. Jadi songon nidok ni umpama ni abangkon, teng ma panimpuli di hamu. Nang pe so hudokkon, naung sahat ma i ate. Jadi nga hudok nangkin simonang-monang. Horas ma hita na marhulahula marianakhon. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma tulang, mangula. Amangboru nami dohot namboru nami dison. Ba, hami pe sian hulahulamuna mangido hon tu adopan ni Tuhanta Pardenggan Basa i, asa di keluarga ni amangboru nami dohot namboru nami dison, asa siolo gabe siolo mamora ma tutu tu ginjang ni ari on. Di tubu ni anak, di tubu ni boru, na olo mangolu tu ginjang ni ari on, dohot sidos ni tahi. sada pikiran di na manjangkothon pardongansaripeon i. Anggiat ma tu ari na mangihut i dipasupasu Tuhan hamu di hagabeon, di hamoraon, nang di saluhutna tutu pasupasuna na marragam i. I ma tutu. Jadi dison hami nuaeng laho pasahathon parulosan dalan parhitean do i, amangboru, amangboru, tu adopan ni Tuhanta Pardenggan Basa i. Asa dipasahat tutu pasupasuna i di hamuna na pasahathon pardongansaripeon i. Tingki na mangihut asa martambatamba las ni rohanta hita na marhulaboru di ginjang ni ari on. Asa songon i pe nang pandohannami, horas ma amangborungku dison dohot namborungku na pasahathon pardongansaripeon i. Horas ma hami nang hulahulamuna na ro mandapothon hamu. Horas hita saluhutna, ba boti ma. I ma tutu, tulang. Naeng ro ma hami mandapothon ianakkonnami di bagasan tingki on, laho pasahathon ulos serembang. Dalannami do martangiang tu Tuhanta Martua Debata, asa marrongkap gabe marrongkap mamora ianakkonnami on, berenami dohot borunami tu joloan on. Baen damang ma na uli na denggan i. Jadi songon i ma di dison naeng ro hami manomba-nomba hamu angka hula-hulanami. Tung so sadia pe annon dalan ni sombanami manomba hamu rajanami. Ndang sungkun palia, anggo sangkot palia. Tung so sadia pe pinatupanami tu hamu angka hula-hulanami. Tung las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna. Maradophon hami pangkilingonmuna. Amang pandenami. Baen damang ma gondang somba-somba i, somba hami hula-hulanami on. Jadi muna rashon las nang roha ni tondimuna. Tangiangkon hamu hami angka pargellengonmuna tu joloan ni ari on, asa lobi jumagar, lobi jumagar nai pasahatonnami tu hamuna angka hulahulanami. Siala ni i tulang, tangiangkon hamu ma hami angka pargellengonmuna tu joloan on. Gabe ni olo hami sinuan pinahanami. Songon i ma sombanami tu hamu rajanami. Mauliate. Pason, i ma hulahulanta hita di sadari on. Nama tio be panglatan. Baru mas tio tio. Panglatan. Didok situatua ma sada silompa garang, dua silompa puli. Molo tung sada pe hami saluhut angka hulahulam sijalo tintin marangkup sahat tu tulang baom lae. Parwaos on, ia tusi ho do tulang baom. Dohot hata sian tulang baom ma on. Tulang baom ma on parsusur gunting. Ai tulangmu pe i, ibaratna anakmu nang boi ulionna, jadi tulang baom do. Jadi maksud tu disi nga sahata hami lae. Baen ma tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di denggan basana, mulai taudurhon tu bagas joro ni Tuhanta. I ma berenami on dohot borunami on manjalo pasupasu pardongansaripeon, diramoti Debata do hita. Lancar do lae usaha i dohot ho ito. Anggo didok roha, barang pe imunmu pe sohot on berengkon. Alai ingot ma basa ni Tuhan. Ndang holan tangiangmu. Tangiang ni dongan tubumu, tangiang ni hulahulam sude. Boi do hita tegar na manortor i, na manjalo memenami i na sogot. So diingot tolu jamar moncak ho. I do. Alai holan dison las roham. Ingkon las roham marsogot. Manang piga taon nai berengonmu angka pomparanmu. Jadi mauliate ma di hamu angka amangboru. Mansai dos do hita rohamu. Lumobi ma pomparan ni amangborunami Silahisabungan na gabe i. Na mangulahon ulaon on di parsaoran ni anakkonmuna on. Dohononnami ma songon hata ni umpasu tu hamu. Tampulan ni Sibaganding di dolok na Pangiringan. Horas gabe ma hamu na marhahamaranggi, na marboru, tondimu ma tongtong marsiparingiringan. I ma tutu tulang. Jadi ito, ro hami di gokhon dohot joujou. Marlas ni roha manambori tangiangmu tu Amanta na martua Debata. Tiur ulaon on, molo tung adong pe nangkin songon na balga soara, angka mangalului angka pardengganan do i. Ndang pola angka tu roha i. Laho palurushon angka holong i do i. So tung asing rohamu. Molo aha mandok, nga saur matua ho ito, nga sude dipasohot ho gelleng. Molo hagabeon i ditongos Tuhan ma di hamu. Lumobi di pomparanmu. Asa pintor hatop marsogot di angka na so tubuan anak i, pintor hatop tubuan anak, tubuan boru non i. Asa adong palas rohanta lumobi hamu marga Tambunan. Jadi pas ma hamu. Andor harungka tanggo ihut ni lombu, tali pasa tanggo ihut ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku. Pairingiring anak ma togutogu pahompu, sahat hamu tu na marnini marnono, songon i ma jo dohononnami. I ma tutu tulang. Jadi di ho bere dohot ho boru. Ai molo ahu ra kemungkinan molo didok ho hubosan mambege ahu, ndang yakin ahu. Nga mansai godang be hata pasupasu i. Mulai sian sahat ho tu jolo ni Tambunan on. Sian hami angkamu. Holan saotik nama dohononnami. Di naung hot ripe hamu, unang lupa hamu di parpadanan i. Tung na so jadi sirang anggo ndang sinirang ni hamatean. Unang holan formalitas di gareja hamu marpadan songon i, ingkon uli ma hamu begeonnami, lobi ma begeon ni angka natoras da. Dison hami saluhutna angka hulahulam mamboan ulos sitorop rambu. Formalitas do on molo ulos sitorop rambu on. Ai ima adatta. Didok ma sitorop rambu na i na torop i, asa torop maribur. Marsogot hagabeon di hamu, hatop hamu tubuan anak tubuan boru. Molo borhat pe hamu tu pangarantoan, marsogot, ulahon hamu ma adat ni dalihan na tolu. Ingkon manat do hamu mardongan tubu, somba marhulahula, ingkon elek marboru. Marsaor na denggan ma hamu, marhapantasan ni roha. Paserep hamu dirimu atik boha, marhite tangiang nami on gabe boi hamu mamora sogot, pasisip hamu dirimu. I ma tutu. Mangidohon tu Tuhan, asa tu marapangku i sude, molo tongan on pe angka sinamot marsogot. Antong marhite ulos sitorop rambu on, tangiangkonon nami ma tu Debata, asa tubu songon tinuduan ni umpasa i, andor ras, andor ris, andor ni simarhorahora. Di huta pe hamu, di balian huta, di bona ni ture manang na di pangarantoan, diramoti Tuhan ma hamu horas-horas. Tangkas maduma, jala tumangkas ma mamora. I ma tutu. Ingkon burju marnatoras, burju marsimatua. Halak na burju marnatoras lumobi marsimatua, sahat do i sampe tua sampe toras. Sahat horas do i jala martua, jala saur gabe jala martua. Tangoloi do ho raja oloan, asa tung tangkas pintapinta nami marhite adat Batakta i. Di na pasahat ulos holong, ulos sitorop rambu hami tu bere nami dohot tu boru nami. Bahen ma asa sahat ni ulos nami on. Mauliate. Langsung ma tulang. Langsung ma. Sibabat. Ai pogos-pogos do angka hami amongmon, molo tung songon i pe tupa ni ulos na hupasahat hami. Asa Debata na manggohi pasu-pasuna. Jadi nangkin on patuju do hami, atau pasu paduahalionnami ma. Di Suang Kariara jagar di partungkoan ni huta. Jadi naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu. Tubuhononmu ma anak na marsangap dohot boru na martua. Ima tutu, Tulang. Ima tutu, sahat solu sahat ma tu bontean. Ganjang ma umurmu. Leleng hamu mangolu. Saur ma hamu gabe. Boha, amangboru? Adong na naeng sidohononmu? Adong manomba-nomba hamu, tulangnami, jala tintin marangkup. Tung songon dia pe annon dalan ni sombanami, ro hami pamoruonmu, Tulang, marsomba hami sampulu jari-jari, 11 simanjujung. Tung songon dia pe annon dalan ni sombanami, las ma roha ni badanmu, las ma tung roha ni tondimuna, tulangnami. Nuaeng naeng ro ma hami, Tulang, manomba-nomba hamu. Amang parmusiknami. Dison naeng ro ma hami manomba tulangnami, baen damang ma gondang somba i. Laos i do dohonon nami tulang di hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami. Ndang suda inna pudung nang so sangkot parera. Ndang suda adat dohot uhum nang pe sipangitangan so sadia angka tulang nantulang. Alani tangiangkon hamu ma hami saluhut borumuna, lumobi ma beremuna dison dohot parumaen nami naung mangalap pasupasu parbogason sian bagas ni Tuhanta i, naung tauduhon nangkin gok las ni roha hita saluhutna. Jadi tung songon i pe tulang, na boi somba nami hupasahat hami, las ma roha ni badan, mariaia ma nang tondim. Sibotboti ma hami angka tulang, mauliate. Ai didok ho pe sidohononmi, mulak do tu hatangku nangkin na mardongan sesek do ho disi. Ai patar do nangkin dipangke hamu do holi tong tu hami. Ai lobi do hepeng i dibuat hamu. Ndang dilehon hamu sude hape hami na marpudi. Alai atik pe tangiang nami tu Debata marganda ma na diholit. Padongan langon ni angka na metmet ma i marsogot. Ganjang umurmu. Didok situatua, di dolok parbubuan, di toruan partanggalan. Tangiang nami tu Debata. Sai gabe ma na niulamu, sinur-sinur pahan-pahanan, horas pardalan-dalan, mangomo partigatiga. Didok situatua, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahatmi tu hami angka hulahulam, pasti Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu. Songon i ma sidohonon nami. Mauliate. Na boi be tu aha on? Itu son. On ma hami tulangmi sude. Molo so ibereng ho pe tulangmu sian gangan dison, hurang sehat. Jalang da, laho manjalang tulang. Otik nama sidohonon da. Molo nangkin nga herera isi be. Sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni situan na torop, angka hahaanggim, tarlumobi ma di saluhutna hami angka hulahula. Ampe ma i di parsambubuanmu, tuak di abaram, tungkus di tungkusanmu. Ingkon di tonga bagas do pangkuhonon nami hata pasupasuon tu hamu. Toguon nami ma hamu tu tonga bagas i. Hot ma ripemu sahat tu na saur matua. Gabe ma hamu maranak marboru. Ganjang umurmu. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng toguon nami nama tu tonga ni bagasna bere nami on dohot boru nami on. Baen damang ma. Anakhonki do hamu ra on, i ma baen. Asa. Jadi songon i ma, dohonon nami ma hata na uli on. Turtu ma inna, du tiotio inna do. Di naung hamu manjalo paspasi parmasa di boru. Hata ni huta na tingki, sai unang ma gubar, sai unang ma mose. Asa eme sisur raja, tangkas ma jangkut di boru. Hata na uli, hata na denggan i, tiop ma di bagasan roha. Marjangkut ma boru, nunga di jangkut. Aek marjulak-julak, julak-julak na i tinahon tu tahu-tahu. Hata na uli, hata na denggan. Ampe na dipasahat hamu tu adopan tungkus-tungkusanmu, tangkas ma i. Ampunmu martonga jala. Inum ma aek tio on, bere, asa lam tu tiona pangkilalaanmu gabe marangkup boru. Pir ma pongki bahul-bahul pasalo. Pir ma tondimu, luju-luju ma dalan ni pangomoan. Horas ma di hita. Horas.